Sit. Ayan, good boy. Sit down lang, sit down. Sit down. Sit down. Para mabrosan ko mabuti yung mga paa mo. Sit down lang dyan, sit down. Gusto ko yung ganyang umuupo ka. Yung mababrosan kitang maigi. Good boy. Yung mga labo, bilib na bilib si Simba. Bilib na bilib po si Simba namin. Bilib na bilib si Simba namin. Ay! Pis lang yan, pis lang. Ganda na dito, ganda.